Thangnai 2009 bisini simi himna chengmani chini Tripura Tiprasa Folk Music College. O Folk Music College o tabuk swk jora twi kwbangma batch ongkharwi thangkha. Borok swrwngwi ongkharwi thangkha. Swrwngwi thangmani yagulo chwng tamo mankha? Borok borok samung tangwi tong. Borok borok phwrwngnani scope mankha. Kok borokni chini Tiprasarokni hukumu mukumu bwswk warkha. Abo tini o songchama salo hukumurok to mwsamung rwchapmungrok norok nukbainai o chini Yakhli Academy, Khumpui Academy, tei college ni students jara phainairok borok saimannai. Nuknai, norok borok bwswk mwsanai kwrwng mwsa, bwswk rwchapma, rwchapna rwng, thasingo bo rwchapwi thangkha, takhuk tei bukhuk song Gumoti no philwi, bumung philo hai hwnwi samarok norok khwnathothok rwchapmungrok khwnakha. Takhuk tei bukhuk song ang le tabuk phano chini oro ADC ni Tripura Tribal hinjaknai, Tiprasa Folk Music College hinjaknai, ba chini hukumu mukumu o. Tabuk sujra chwng mwsalai rwchaplai, aro thang di, aro phai di, aro mwsailaio, aro mamita lebang mwsalaio. Kintu joto chwng swkangwi tongo, toto chini bisingo kaisa conflict phaio. A conflict rokno chwng kisa dur ma khainai, chwng ma yakaknai. Romdi. Tini Folk Music College ADC ni lebang mwsamung bai TRI, Tribal Research Institute ni aroni Folk Music College ni lebang mwsamung tang bagwi miliya wngna kwlai. Aroni Goria bai oroni Goria tang bagwi pherlaina kwlai. Aroni mamita mwsamung bai oroni mamita mwsamung tang bagwi pherlaina kwlai. Why so difference? What is the problem? Tamoni bagwi pherlaina nang? Yes, modern wngwi, modern ni flavor nai mano. Nwng kaham khe mwsamani presentation khai mano, kintu hai hwnwi kisu kisu tongo, jeta ang nukmani onek kwbangmano pherjak mwsamung. Abo bahai khe wngwi tong. Tongmungno jodi chini, ei, chwng national award mankha, state award mankha, ei chwng eko tasino chini takhuk borom gwnang Honorable Rajesh Tripura sai thangkha, chwng Brazil ni culture no twi Tripura o Khumulwngo chwng tabuk Brazil Cultural Festival khainani thangwi tongo November o. Even our student will be sent, norokno bo rohornai chwng international passport khai norokni culture no bo chwng Brazil o phunugwi nai. Obo hai chini bisingo kok wng lai kha. Kintu obo, yes, national, international o thangnai. Kintu chini bisingo si culture indifference. Chini bisingo si mamita mwsamani pherlaio, lebang mwsamani pherlaio, Goria mwsamani pherlai tongo. Abo bahai khe wngkha, aboni bagwino my suggestion is that, ani suggestion hwnkhe chwng o 2009 bisini simi Tripura, Tiprasa Folk Music College khaimani pore how many Sorolipi swnamkha chwng rwchapmungni, Jadu Kolijani. Sarenda tamoni Sorolipi sida swnamjakkha. Chini Jadu Kolija rwchapphuru bo Sorolipi bai chwng note bai sarenda tamnai aboni ongko de swnamjakkha, boi de swnamjakkha, nasi de anyone? Tolo tongora kebo sai de man? Students of Folk Music College, anyone, can you say? Kwrwi. Why? Tamoni bagwi tabuk sujra swnamjakya. Same. Chini Riyang dophani Hojagri bo haino. Satya Ranjan no hwnna ble? Satya Ranjan Riyang na Satya Ram Riyang? Bono tamo puruskar rwjakha norok jotono sai mano, national ni rashtrapati ni yakni puruskar rwjakha. Hojagiri ni academy khulukjakha. Tabuk Tabok porjonto sorolipi lama si swnamlai maya, sailai si maya kho, hojagri mwsamung bahai khe mwsanai, rwchapmung bahai khe mwsanai, aboni mane note si kwrwi kho, hinkhe khe academy kholoi bo tabo phwrwnglai maya kaham khe. Are hai khe mwchang koldi, hai khe mwsadi, gola bokhorogo tisadi, abo joto no mano. Kintu way of learning, principle of learning, kaisa sutro tongna nango. A bumar si tabo kwrwi. Ang je muchungmani ang Goria mwsamung swnamkha. Tei khoroksa phaikha master, bobo tei kaisa Goria mwsamung swnamkha. Obo hai khe chini bisingo wnglai tongo Folk Music College. Charta pasta batch ongkharwi thangkha. Khorok bwswk borok phwrwngnani sujok mankha sala ano. How many students you have get the chance to teach your folk music in your society? Modo mankha? Kuno jagao norok chakri de mankha folk music college, folk music phwrwngnani hinwi? Diploma khaimani pore hinkhe degree khainai. Degree o hinkhe tamo mansinai? Degree ni pore hinkhe ayang hinkhe khe chini folk hinkhe yakar se ma risinai kho. Classical se ma thangnai, Bharatnatyam se ma thangnai, tei Manipuri nritya hai khe ba tei tamo hinkhe mo abono. Aborok se ma thangnai, chini no khe yakarwi mix influence se wngwi thang. Tamo bagwi classical bai chini folk mix wngna kwlai? Why it so? Kaje chwng haphango phaimani yagulono folk music, folk no chini Tiprasarokni folk culture no bahai khe khainai. Abo chwng Maharaja bai kaisa kok salaimani tong chwng. Protekta sub zonal o kaisa kaisa chini folk music ni center phiyokjaknai. Phiyok kaham khe jara chini folk music college o rwng swrwngwi thangnai, poriwi thangnai, kwrwngkuk wngwi mwsamung kwrwngkuk, rwchapmung kwrwngkuk wngwi thangnairok, borokno a jagao samung rijaknai, borok a jagao protekta sub zonal, tabo 33 ta sub zonal tong chini, 33 ta sub zonal no o swrwngwi thangnairok borok phwrwngnai aroni cherai sikla, chwla sikla, bwrwi sikla swrwngnai muchungnai chini culture no phuarnani bagwi hai hwnwi kaisa chwng Rajbari o kok chaplaimani tongo. Still chwng tabok abo kok salai tongkho, chwng abo chini decision yagulo chwng naharnani, abo teibo kok chaplainani nangkho hwnwi. Hai khe chwng chini cherairokno phwrwngwi mano roho, folk music, folk music hwnwi borti khai rohoro. Borokni jodi chwng phwrwngnani sep khai riya hwnkhe khe borok boro thangnai? Khorok bwswk chini bukhuk Rumi Murasing hai wng manai ba? Bo se success khai thang mano. Kintu joto to bai success wng maya ble. Kintu at least nwng Goria mwsana phwrwngwi bo nini ajinani kaisa lama wngna nangnai chini school o phano. Protekta chini ADC ni school o phano khoroksa khoroksa jodi chwng folk music teacher ri mankha hwnkhe tamnai khoroksa, rwchapnai khoroksa, mwsanai kwrwng khoroksa, khoroktham jodi chwng chakri ri mankha hwnkhe chini folk music college pirjaknai pirjaya sadi. Obo hai rokno chwng tabuk ma khainai takhuk tei bukhuk song. Aboni swkang nini principle se thik wng di. Bo mwsamungno chwng approve khainai, bo Goria mwsamungno approve khainai. Phona bo swnamo rwchapmung, phona bo mwsama bo swnamo obo hai, tei kaisa swnamo obo hai, different different mwsamungno chwng approve rinai de. Chini tabuk Tripura Tiprasa Folk Music Academy bo haino chwng bo haino CM sir. Chwng bo haino abono, bobono chwng approve khainai, abono chwng tabuk final ma khainai with the help of our expert. O mwsamungo je expert tongnai, rwchapmungo expert tongnai, borokno twiwi chwng abono tabuk kaisa frame ma khainai. Iko naidi, Tripura sorkar hojagiri rok.